Jirama maty 24 heures. Ke aka fahitavanao mandroso Madagasikara fa tsy mandroso. Madagasikara tsy maintsy androso managna olo maso. Za tsy volagna aminao, za tsy afaka volagna aminao hoe mandroso Madagasikara sa tsy mandroso. Fa Madagasikara tsy maintsy androso. Gare mantreny zoky zandry ralarana bavy ato zaminy Rex podcast miaraka amin'ny frère anaka député Lavalava Lily Gervier quoi kakao frère. Ça va. Yaya faly miarabantsika jiaby mbala tsara korialy amin'ny tenin'ny Diogo zay. Nareo jiaby zegny mahita ty vidéo ty magnaraka tsara zay agny fa zero niany donc ikoragna hely zay niany fa. Elelatsika tsy nikoragna quoi. Bon, zay tsy niady tam koragna farany tam poincarigny zay tsy niady fa izy zegny karaha igny zegny feeling quoi. Yeah. Bon zany kaiky anao frère député Facebook par rapport amin'ny publication anao mikasiky Jirama Diego nataonao tagnatin'ny Facebook tao quoi. Yeah. Antony kayako anao zay araka fahaizako hoe raha ataonao jiaby surtout zay activité ataonao jiaby zay tsy tokony anao andeha publication mikasiky Jirama Diego tsy tokony anao manafo anditretre raha zegny hoe oro fanjakana eto Madagasikara volagninao hoe mba sy ho resaka kely fisy Jirama Diego fa tsy rariny tsony nambaranao quoi. Izy manao mba mahita hoe fa raha tsy rariny mandara Diego zegny anao mahita raha io. Fa magnino zegny le izy tsy tokony zany le hitaregny Jirama. Satria tokony anao zay fotony anao zegny anao mariny fitondragna maro namanao jiaby mariny fitondragna tsisy mivolagna azinao. Yeah. Araka fahaizako anao zegny nono fanoanao fitondragna zay tsy tokony anao andivolagna raha zegny. Yeah. Yeah. De izy moa zegny nagnano publication marigny za hoe makasiky Jirama Diego. Yeah. Normal za koa hitaregny amle raha mandala Diego tsy midika zegny zake na za hoe na haikaiky fitondragna na managna fitondragna na dia mahita le raha zegny tsy normaly de voatery za zegny angigny. Za managna zoagna agnano igny publication satria za zanaka Diego teraka ta Diego milevagna Diego kap Diego misy zay ke amma zanaka Diego za zay ny anaovako publication fa sagnatsia tsy anday contre fitondragna tsisy anjana fa amazanaka Diego za nagnanaovako publication satria marary am Diego marary aminaka agny nagnanaovako igny public ary tsy nagnompa tsy nagnasafa nagnambara ory fandakana mba sia resaka ny Jirama aminay Diego fa tsy rariny loatra. Ke araka fahitavanao anao zegny anao mendrika aminao zegny anditretre raha zegny araka raha jiaby nataonao zegny. Ya mendrika za fotony nagnino satria babako mamako la famille naka jiaby Diego miegny mitavandra Jirama zegny. Ary tsy rofo zegny no mila zay Jirama zay fa vahoakany Diego jiaby mila Jirama zegny. Maro le atsika Diego zegny am Facebook juste hoe magnano vavava be fa tsisy mba masaky magnano réaction karaha igny. Kena mafanao zibaka teo. Ino mafanao publication? Na mafaky publication igny? Yeah. Izy koa marigny hoe fa tegna hoe baka agnatin'ny fonao marigny hoe mararinao marariny Diego volagninao zegny. Izy zay misy toetsain'olo zegny hitako tsy mandrary tagnatiny tona mafako izy. Raha vontandregny nitondra marariny Diego zegny antegna de fa misy zegny le olo zegny tia fangarondreo zegny antegna igny hoe tia risikindreo zegny antegna andeha hivolagna fitondragna zao. Ty tavadikindreo aia babanao ia zao tonga de fa misy aia babanao anagnina anao mitaregny azao diritsika Diego fnefa zegny na zany na zanagnano publication igny na anao izy koa anao mipetsaka Diego samby mitady Jirama zegny ne tsika samby miegna samby sahiragna amy délestage zegny ne na ny olo pour fitondragna na ny olo contre fitondragna samby mitady Jirama zay. Tanao amizay le raha nagaga olo zegny même za gaga amizay nagnino basy le nyany olo miaradia aminareo jiaby ataoko miaradia aminareo jiaby amizay koragna mazava ankamarozandreo tsy mivolagna basy nefa hitandreo réalité io tsy mivolagna nagnino reo tsy mivolagna nefa andreo jiaby samy manogna. Igny baka arakaraka anao
Arakaraka anao ny agnanaovanao igny. Io boka olombelogno samy mijeriny. Mety possible tsy hita le délestage tsy volagany. Tsy volagny. Fa za mahita. Mahita. Za mipetsaka Diego, hitako le délestage Diego. Aveo zegny za ary nisy vidéo zay nataoko tapreny zigny hoe zay ne tsy andagna mietsigny nizanizy. Io ne délestage zegny ne misy arany Madagasikara. Misy arany Madagasikara na Antananarivo eto misy zay délestage zay. Fa tsy Diego fo. Fa ny Diego zegny somary efa trop. Ary efa nagnontany ololo maventy tantanana za de misy problemo agny amin'ny PK7 agnabognabo agny. Zegny tegna le mahatonga le délestage amitsika trop. Zegny ny volagniko tam publication hoe asianareo resaka asia maso ny Djiramani Diego fa trop. Io ma zegny efa isoragna ny gouverneur, préfet, RPDS sy ny tariny efa mitady vaolagna zegny amin'ny atsika miresaka zao ty no moaly kamera zegny. Publication no moaly ro efa nizaha ino le problème ino vaolagna ke zegny isoragna zegny tsy hitandreo ma problème io. Problème ny délestage. Ya izy ma tsy hitandreo ma zo ela jiaby igny. Na ino ma zegny momany leraka anao fanovolagna ro nagnatsara nitsangana fotony ma ino antony. Izy zany tsy voatery tsy hoe zany volagna zegny ro nitsangana. Aha. Fa tagnatin'izay zegny ro zegny mitady solution fo. Surtout gouverneur ny Diego zegny atsika zegny mbola tsara nazo gouverneur tsara ka. Ok. Karaha zay koa préfet Diego zegny maimigny miaraka amin'olo. Agnatin'izegny ne tsy raha voatery hoe le asa jiaby andeha ataondreo oerahera. Ya. Azonao tsy raha jiaby andeha ataondreo oerahera. Ireo zegny afaka miasa mangigny de afaka miasa vaovao fa tagnatin'izegny reo zegny fa niezaka nitady solution fa tamin'ny lundi zegny reo efa misy ny vaolagna andeha hoentindreo ankatsarany Djiramani Diego zegny isorako ny fitondram-pandrakana amizay fitadiavagna vaolagna zay. Fa zay ndraiky hoe tsy ampisy problème anao entre anao ndraiky fiara-miasanao amindray amin'ny fitondragna ndraiky hoe nagnanaovanao azy zegny. Anao boka anao tsy mavozo zegny hoe tsaonao zegny hoe anao miaraka amin'ny intérêt-nao jiaby zegny andeha dosindreo aminao. Hoe fotony zegny anao boka nasaky ny volagna volagninao. Anao ny volagna marigny. Fitondragna tsara dala. Ka izy hoe tsa le raha tiako aviagna. Ny tiako aviagna ne mampatsiaro fa misy raha karaha zegny mandalo aminay amasolom-bavambahoaka ny Facebook ny tegnako. Ya. Zegny le raha mandalo. Aveo nareo ne mety gaga nareo fa tsy zay ne zany efa magnambara raha zegny. Zany niady lalagna Diego Ambandra. Zany nangataka agnamboaragna lalagna Diego Ambandra. Za nangataka zava asia masakaiky ny mpiasan'ny secret. Za nangataka osaka joti. Ya, fa za nangataka. Ya, anao nangataka anao ny volagna anao. Ya, za ny volagna. Za ny volagna ameza Djiramani Cap Diego. Za ny volagna nangataka ameza asa voka madiny. Fa tsara midika za managna fitondragna ke za tsy andeha hitondra taregniny vahoaka aminay tsy manjary lasa mamitaka Diego za amin'igny. Dikan'izay Diego tiatianao par rapport fitondragna. Za mahitany anao. Za makitanao ambesa le fitondragna ndraiky Diego zay boka tsy raha mitovy par exemple. Aya tiatianao baka. Aya tiatianao fitondragna fa sa Diego. Diego tiako. Diego tiatianao. Diego tiako. Fa za managna fitondragna. Diego tiako agnatin'ny foko fa za managna fitondragna. Managna fitondragna. Ok. Misy koragna recommandé an koa zegny nataon'ny député nareo, député Bora Réglage resaka stade nareo io zay. Ro contre. Hoe fa tsy stade io raha priorité volagnin'ny député igny ao. Na koa boka député fa zegny monde misy anareo tsy mitovy. Ya. Stade Arena volagny tsy priorité fa Djiramani mila réglegna. Izy koa zay selon anao koa zay karakory zegny karakory zay koragnanao zay est-ce que hoe mendrika andeha amboary hoe mendrika andeha amboarigny zegny stade io zegny ambela Djiramani fa sa Djiramani andeha amboarigny ambela stade io. Izy zay maka hitako vidéo ny député Bora Réglage. Ya, marandraigny nahitako raha. Ya, ary za ma zegny nahita isaka tamin'ny farany. Nagnambara izy tamin'ny vidéo nisy solontegnan'ny présidence nandeha nijery nandeha nizaha stade hoe andeha atao gymnase d'Arena. Ya. Aminaka manokana.
tsy haiko amin'olo hafa fa aminakahy zegny za tsy contre ny fagnamboarana gymnase ao Diego gymnase Arena fa izy andeha atao amin'ny stade zegny io ndraiky za tsy posy za tsy mipousse zegny za tsy contre projet io za tsy contre projet za boka tsy contre raha manjary azon anareo koa misy projet tianareo atao Diego ankatsara Diego ataova fa asiava misy le raha fo zegny mifagnaraka amle le raha tokony atao azon hoe araka koragna baka agnamboatra gymnase Arena araka na vidéo nataony député ne zay tsy na karaha ataoko za tsy nahita sonontegna président zay nandeha ta Diego tagny fa hoe andeha potiagna stade agnamboarana gymnase Arena igny za tsy pory fa izy koa zegny misy place hafa amezan'ny fandakana izy agnamboarany gymnase igny tsisy problème atsika boka tsy manakina projet tsara andeha amin'ny tanànatsika izy koa tsika tia Diego marigny izy koa anao tia Diego marigny le projet andeha ataon'olo aza sakanagna azoko raha tianao volagny fa izy fo zegny tokony atao mifagnaraka am'le raha misy fo mifagnaraka am'le raha misy eto zegny tsy sady satino tsy ary azon de karaha ataony ino mana fanamboarany député zay ne managna gymnase marigny misy gymnase Diego ka izy baka anareo fa misy gymnase azonao karaha nambarany député igny anareo fa misy gymnase andeha ataony ino koa ma gymnase nefa ao misy problème jirama amizegny zegny io raha mitouché olo jiaby na ino mako nambela agny fo zay prix nambela agny fo zegny gymnase zegny réglena jirama io budget zay nafindra amy budget zay amy jirama igny baka tsy de idiratsika loatra le amy resaka budget sy ny tarany tegna amboarana le Arena igny projet présidentiel agny ary mbola tsy endriky nisy raha official zegny magnambara zegny ke jirama projet ino ke jirama io amizay mahino amizay baka zegny hitanao izy baka efa nivolagnanay atao igny za efa nivolagna atao hoe efa mitady hevitsy ery gouverneur sy ny tarina igny fa mitady solution ino le raha mba havan'ny olagna atsika amy jirama ty donc zegny efa navandreo zegny niafatra atsika boka mangataka tsy fialantsiny fo ndraiky nagnanaovanao ziny tsy fialantsiny noho hoe agnatranao fo hoe tena ty eto lohain'olo maro tsy baka amizay ndraiky nagnanaova baka am fo madio nagnanaovanao ziny izy zegny nangatahako le jiramany Diego zegny izy koa zay fa raha makasiky Diego zegny tsy fialantsiny raha ataoko fa tegna avy agnatin'ny foko tegna zegny izy koa fa raha makasiky Diego fa raha agnatin'ny foko fa tsisy ke le intérêt idirako tsika aloha makasiky gymnase mala tsy vita boka tsara izy koa misy projet mety misy raha baka hitan'ny fitondragna ao zegny mety asa misy le stratégie vaovao andeha ataondreo makasiky gymnase zay igny zay za tsy contre ireo andeha hagnano igny fa le izy hoe le stade fa io andeha ravagny ndraiky igny za somary contre hely fa antegna moa tsisy raha afaka ataontegna amizegny fa za zegny tsy de mangala miposy be igny fa koa ndraiky andeha atao amy tany hafa zegny pare aminay pare koa fa projet Diego Diego ne mila katsaraigny tandrontsika ne Diego manjoso agny tandrontsika azon ary hitako vidéony député Boura Réglage igny ary saorako izy koa zegny taminazy igny hoe izy manangataka jirama koa niany koa izy nangataka jirama koa fa vidéo nany mbo tsy nifafany fa publication fafanao fo ke agnatin'ny zegny amizay zegny atsay koragna resaka anao ndraiky Rogène Diego anao volanko anao ndraiky Rogène Diego fa tsy Rogène Diego za reky anao volanko za tsy endriky vola fa anao tsendriky amizako fivolagnana juste zay fotsendriky zay bon izy moa zegny Rogène Diego zegny atsika Diego zegny maro amin'ny atsika Rogène Diego zegny tsy managna asa misy ndraiky zegny tegna hitanao fa kamo mibaribary tsy asa mihitsy zegny tsisy koa fa izy mihitsy leo fa kamo azonao de donc zegny solution pour Rogène Diego mila ino fivolagnana raiky raha mampianatra asa igny formation formation ndraha zegny atao maromaro aminay aty zay zegny le raha angatako mba hataony fitondragna
aminay Diego resaka formation na électricité io na resaresaka nino na resaresaka amin'ino koa zegny fa raha andeha hianatsahantsahasa zegny igny zegny le raha tegna hitako zegny le raha mila ataony fitondragna amitsika agny mandeha mampiantsahasa jeune amitsika ao amizay mba tsy andeha ivariagna andeha hagnano forosy sy ny tariny zegny le jeune. Ke aminao ajouté amizay ze ino aminao araka fahitavanao de même anao fa tagnatin'ny monde-ny jeune ze tô taloha ino mahatonga jeune kamo Diego volagnindreo ze izy ka olo manafy koragna anao ze kofa manafy mahazoazon-draha mivolagna fa jeune amy tanàna ao kamo. Ouais, je zao tsy jeune jiaby oko zava tsara misy hitanao mirikarika fa hitanao zay le problème tsika Diego tsy problème zany fa mahatsara tsika Diego atsika zay managna andafy jiaby sasana Mayotte sasana La Réunion azonao France azonao jiaby azonao kamo amizay baka azonao vola latsika baka aboko amizay amitsika koa zegny tegna misy manafy bogos koa azonao Como la Madagascar fu tsy viavy koa lela bogos fa Diego mivamy zay boko rô mamandafy agny magnefa ataona ka kokomba iasa vola fa io tsy zay zay baka na 20 terme zay tsy asa fa avane andafy ta Diego neny bon terme io fa 14 izy zegny tsy hoe les jeunes mihitsy zegny kamo fa ankamaroany jeune Diego zay managna avagna andafy baka amy raha io amizay zegny miposy olo zegny même zara koa tantany hafa mety karaha zay koa azo izy koa zay tamin'ny exemple zao ty tany Tsirabe tagny hoe presque avandreo andafy mety karaha zay koa rô tao possible zahabaka koa fa tatsarabaka za zao parmois baka febaka za parmois za raha tsy miasa direct febaka za zao ty Sara zegny fa izy zaka zegny mitanao manafo magnano taxi parkage pigopanareo jiaby bajaj lavage azo za taloha nagnano lavage fa sa nandeha tsara sanao tamizay saka nandeha fa za mila tatsakaty sesy jiaby azo misy manafo izy mitondra bajaj rango 8 heures marandraigny avy 3 heures ajanony bajaj mandeha miza degré izy mina degré amizay io amizay zegny o sasany amizay mivolagna fa fotoagna tokony hiasagna tsy jiaby volagninao tsy jiaby tsy jeune jiaby fa fotoagna tokony hiasagna amizay laniny 4 io ireo amin'igny ndraiky zegny ireo chauffeur-ny bajaj igny mbarako anao ndraiky ireo amin'igny fo 6 heures reo mifo versement fa takany avy 9 heures io azo comme commence 10 heures efa mizana poxindreo fo reo fa mizaha volany toyandreo volany kalindreo mantsagna azonao reo fa vo 125 fa vo 150 koa boka ankoatrany versement igny mirevy reo tsenky zegny azonao mangala jerely tsenky reo magnano repos sady ampijikady 4 heures RD pointe amizay manafony bajajinay jiaby fa izy koa tsara azonao agny fa loso agny direct zegny de agny amare koa raha igny amizay boka volaniko aminao zy le raha zegny tokony hoe ampiroboroboagna asa zegny hoe au moins ze jeune tokony miasa hoe 6 heures jusqu'à 18 heures genre karaha Tananarivo aty baka zegny atsika baka tsy de olony laboly loatra azonao atsika zay mizaha laboly bare afo taloha ndraiky mbala fahery dada regny azonao jiaby tsy maintsy ijiky joerany samba sy ny tarany danegna fotoagna fa amizao ty zegny amitsika ao zegny raha hoe resaresaka fialamboly laboly sy ny tariny zegny somary nienkegny hely azonao fa tsy sasa firy amizay koa tsy nakaty la bande gauche à droite azonao baka tsy fisiany katy avy problème tsy fisiany asa zegny avy problème jiaby izy koa bon ialatsika amizay mondiny koragna resaka jirama jiaby igny za misy question nakafariny maragnatsika raha ty nataonao ny mamamaredy na ino mamamaredy nataonao ino ma izy nagno mba izy nataonao ino mamaredy valia question naka ino mavianao manontany fa nataoko ino izy mamaredy aloha janontsika resaka mamaredy tsika nany koragna Diego fo ampia 10 minutes ndraiky atsika koragna Diego fa Diego fa ataova fa bon aminao amizay zegny anao nagnano publication resaka raha igny ampodiko ito amizay koragna anao nagnano publication resaka Diego igny aminao amizay mandiniky zay ino zay solution tokony atao amy jirama io amizay anao nagnano publication ito ino zay solution aminany solution tokony atao ino zay solution jirama izy ty zegny tsy raha tokony andeha volaniko aminao eto fa ambarako anao fa
misy solution tokony atao amin'ny jirama Diego, magnano plaque solaire maventy atao Cap Diego ry mamatsy jirama Diego. Kini phrase basi tsy mety atao aminao tena vava baka tsy vitan'ny vava raha. Vola be ne mavita zegny. Aveo amizay le resaka jirama mizo ty tapatapoka io koa zegny. Efa nizaha vaolagna, efa nizaha ino moyen tokony atao ny gouverneur atsika efa namorimory ny mpiasan'ny jirama jiaby, nisy gendarme, nisy police. Efa saratra igny tokony. Ino ma idiran'ny gendarme ndraiky police amin'ny raha izy ma ino? Io ko jiro maty fa tsy olo andeha maki tragno e. Non, izy baka zegny amin'ny maha olo maventy an-tanàna ao zegny ka iagna jiaby miaraka mifandiniky. Le raha baka zegny fa adin'olo jiaby. Io ne fa combat eran'ny Madagasikara délestage. Fa ela nivoriandreo fa olo ire mandrintsika amin'ny tanàna ao resaka problème ao. Izy ka misy problème mivory nefa problème mipody ao fo. Mivory ao ty niany ty. Baka taminao nagnano publication exemple. Mivory ao azonao. Après un mois mipody ndraiky koa problème io. Zeny raha volaniko e. Lasa raha hoe izy ka misy problème mivorivory ao ro, mivory ro. Après 3 mois raiky mipody mivory ao koa ndraiky ro, problème tsy mety mivaha. Izy baka efa lazavaiko teo igny zegny. Izy io zegny combat resaka jirama io zegny. Izy io tsy ny Diego zaraiky. Izy koa zegny izy io zegny ta Diego fo zegny naty karaha io zegny. Zay mbo hitanareo nivolagna tsara. Fa le raha zegny eran'ny Madagasikara. Atsika amizay andeha metsika azovy. Azovy andeha mezatsika tsigny. Ka tsisy olo tokony amezagna tsigny amin'ny raha io zao ty zegny araka fahitavanao izy. Tsisy olo zay tokony hoe hitondra solution amin'ny raha io. Ny azontsika atao dia mangataka. Izy kambiagna matsika angataka député. Izy kambiagna matsika angataka fo. Hay. Ke izy ka izy mivaly. Angataka fo atsika. Mangataka atsika. Zay nambaranao awany mangataka tsy mahazo aza malahelo. Fa atsika zegny efa isoragna le olo maventy amin'ny tanànan'ny Diego jiaby. Le olo mitondra ao efa mizaha. Ary tegna mizaha fa tsy mizahazaha karaha efa mizaha solution tokony ampandehan'ny jirama ao Diego zegny. Atsika ne mbala misy problème koa nefa tsy hainao fa mbarako anao fetiny. Mbala misy problème koa ne Diego. Ino koa? Resaka essence. Essence zegny tara fa vigna amin'ny station. Zany ndraiky mizaha antony avianao volagna jirama tsao raha mitosy business nao. Nao nagnano ny vola. Fotony baka za zay mizaha inspiranao mainy. Raha ngona izao anao zay. Raha koa tsy mitosy intérêt nao na tsy mivolagna. Izy baka zegny le intérêt nakamina agnatin'ny raha ty baka izy Diego. Diego ta. Siranao fa Diego na mpivolagna anao fa tsy business nao manokana. Diego. Za koa mipetraka Tananarivo. Mipetraka Tananarivo fa tsy Diego zay. Fa le raha mandala Diego. Za tsy maintsy mivolagna, tsy maintsy mitsangana satria amin'ny tanànanaka. Marigny ndraiky zay ndraiky ne zegny ery fo hoe point mampa d'accord zany ndraiky anao mivolagna hoe fa le raha mandala marariny Diego zay mararinao. Hoanao zany. Tsy haiko na marigny raha zay fotony araka fahitavako tegna fahitavako anao za karaha tsy mino mihitsy anao hoe le problème nao baka de zao. Azao. Anao zegny mihevitsy za fa za zegny izy koa fa hoe magnano raha raiky zegny misy intérêt nakafo. Ya misy intérêt nao fo. Boka vitanao marigny magnano raha zay. Za tsara nagnano raha tamin'ny intérêt nakafo. Intérêt ndreo fogna anaovanao raha. Boka ino antony magnanaovanao raha raiky. Genre anao magnano propagande. Niany anao magnano propagande. Amaranao magnano propagande ni afaka amaranao magnano propagande ni ino anaovanao ko tsy intérêt nao tompony. Agnatin'ny business nakaboka zegny. Kazay boka intérêt nao baka zegny. Intérêt nao baka zegny. Fa nao zegny anao zay tsy mitana place hoe fa za ty eto e. Eto zana ino raha mandalo. Za tsy hiova. Nao zay tsy karaha zay fa koa fa business nao zay fa miodigna ambadika atonao fa agny koa. Izy moa zegny le za manonga le fitondragna zegny agny zay le problème tsika. Tsy lenao manonga fitondragna problème. Olo jiaby libre manonga olo tiany toanagna. Ya. Fa ninao tsy zegny. Azonao, ninao tsy zegny. Ninao zay nao koa zay mahita hoe misy raha miodigna ambadika ato. Anao fa ao. Bon, za zao zegny ambaranao niany ty vidéo nao ty fa za de tsy hivadiky isaka amin'ny farany. Karaha fitiavako Paris, fitiavako izy. Ya. Agnaty foko. Tsy hivadiky anao. Tsy hivadiky za. Isaka amin'ny farany. Niany ty le firy niany. Le firy niany.
za fo zegny koa mahita le raha tsy normaly amy tanànanaka za mivolagna zegny inao araka fahitavanao izy bonao novola fa anao zegny tsy vadika araka fahitavanao mandroso Madagasikara fa tsy mandroso Madagasikara tsy maintsy androso managna olo mas za tsy volagna aminao za tsy afaka volagna aminao hoe mandroso Madagasikara sa tsy mandroso fa Madagasikara tsy maintsy androso izy koa mbola anjy rajoely fo io tondra io kan izy tokony mbola io fo zay tondra zegny alifasa izy alifasa izy bismillah alifasa izy bon amaragna tsika raha ty amizegny lavalava ino zegny hoe mba conseilnao na hoe fiangaviagna tsy haiko na ino zegny par rapport am problème jirama Diego zegny ndraiky hoe messagenao amy jeune jiaby zegny tsisy asa jeune malegny asa tout ça zegny zegny ny avitsava ty aminaka zegny mandeha amin'ny atsika jeune amy tanàna Diego zegny izy ty zegny avy agnatin'ny foko mazotoa miasa zany mazotoa miasa fa même si tsika managna avagna andafy même si tsika bogosy misy mamasosy sy ny tariny avatsika andafy agny mahay maty bogosy tentsika ty mahay mandeha donc zegny miasa dieny mbala tsika malegny zao ty miasa fa monde misy atsika zao ty zegny somary monde tsisy pitié amin'olo mijaly mihitsy ke mazotoa miasa izy koa anao zanaka Diego marigna anao mahay za karakory deparnaka ta Diego tary za ty nivarotsy laoko ta bazary za nagnano lavage tamy centrale tary za nandeha nandafo cuivre nandafo vy nandafo sachet za ta bazary azonao gama azonao tsisy business tsy nataoko nandafo carte mémoire azonao ke tsy nino zegny avy amizay zegny atsika mila managna faharetigna mila managna fitiavagna amy raha raiky ary mila managna fahazotoagna ary mila managna finoagna miasa zany miasa jeune Diego anao tsy managna zo tsy asa izy koa anao Diego mametantsika miasa ary ny avitsanaka koa zegny mandeha aminareo olo maventy amy tanàna Diego zegny atsika zegny mba haiko oka zegny atsika jiaby zegny zay jeune manao anareo angatanareo zegny ny raha ny solution tokony amaha jirama Diego zegny satria mijaly atsika Diego tsy zay madiniky fa nanareo maventy agnatin' zegny mba mijaly amizegny koa tsara niezaka efa nataonareo ary zay tegna efa misaotra za tegna misaotra za Arnaud fa tsy mbola nisy zegny gouverneur tsaratsara ny gouverneur ny Diego le tsy nisy gouverneur tamitsika tagny karaha zegny koa préfet ny Antsiranana tsy mbola nisy préfet ty fiarahamonigna amindreo tsy manafinaka fa za mahita le raha ataondreo zegny tsara ro ary karaha zegny koa tamy PDS nay atao za tsy pour izy nafatao voalohany satria nagnino zegny aminakaboka zegny anao na mitondra hoe businessn'olo zegny koa fa mandeha fa savafo amy tanàna Diego koragna ito tanao zegny PDS nay zao ty ambaroko anao tsara itsy andeha gnendrikendriky olo gauche à droite zegny anao zao hoe varotra ty ke izy mila tsy magnano zegny varotra anao mivarota diova antany arabekinao mandeha boka businessnao zao itsy mihina miaraka aminao zay fa taova le raha zegny azonao ampatsara anao karaha zay fo ne raha ilaigna amy tanàna samby olo magnano business nazy mandeha edy raha jiaby zegny atiavako ro olo telo volagniko aminao io tiako agnatiny ro zay tsy andeha gnendrikendriky olo gauche à droite zegny azonao tena ataondreo ino fo mera igny nataondreo ino mera igny tsisy idirandreo boka igny tsisy idiran'ny gouverneur tsisy idiran'ny préfet tsisy idiran'ny PDS fialan'ny mera teo ary ro olo aby zegny mbola tsy enaky tamy place teo mera fa niala ta Madagasikara ro olo aby zegny avy tafara fo ay mazava aminaka amizay zegny koragna jiaby raha jiaby tiako agnontaniagnanao zegny na voavalinao araka ny tokony ary Diego zao ty onay tsara fo fa juste jirama zay tegna le problème ne oely jirama maty 24 heures ke Diego nay tsara jirama Diego tsy maty 24 heures ke vandindreo la olo agnatin'ny Facebook aro mivolagna raha io anao efa igny amy Facebook seo
maty mary misy délestage marigny Diego fa tsisy le eritreretintsika be karakory tegna mijaly vokany Diego amy jirama fa tsy raiky fivolagnandrozy fankaratsegna be nataondreo io. Amaragnatsika izy amizay zegny frère anaka. Bon, merci aminao anao kahigna anao navy tsika nitafatafa resaka raha jiaby navoavalinao question jiaby tadiaviko. Bon, nareo mizazay ao koa zegny regninareo zegny koragnan'ny député Facebook fa anjaranareo mijuger izy par rapport amy raha jiaby zay fa koragna tianareo jiaby nataony tam publication igny izy naboaka tam vavananto io izy io fa nareo maregny raha jiaby fa pisy anareo jiaby. Zay makasitsika tsika jiaby zegny nagnaraka igny fandaragna débat niaragna tamin'ny namagnaronao igny fa amy magnaraka sy tempetsika olo hafa anao mbola iofo ampetsika olo hafa izy amy magnaraka fa lalenao rô jiaby zaza raiky io tsy magnino tsy zay. Ok ok pisy anareo jiaby mizazay koa.